Penampilan dongeng dari anak-anak kelas 4 yang berjudul Dongeng Kancil. Kepada anak-anak kelas 4 dipersilakan untuk tampil ke atas panggung. Mari dengar wahai kawan, hikayat lama berwajah baru, penuh nasihat dan teladan. Inilah pada zaman dahulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kami dari kelas 4 ingin membawakan sebuah dongeng yang berjudul Kancil dan Mata Air Kehidupan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai kancil. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai harimau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai serigala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai monyet. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai rusa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai burung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai kelinci. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai gajah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai kodok. Perketek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami berperan sebagai semut. Pada zaman dahulu, di sebuah hutan yang sangat luas dan indah, hiduplah berbagai jenis hewan dengan damai. Di hutan itu terdapat sebuah mata air yang sangat jernih, bernama mata air kehidupan. Airnya tidak pernah kering dan menjadi sumber kehidupan bagi seluruh penghuni hutan.
Setiap pagi, rusa datang untuk minum. Burung-burung kecil mandi sambil berkicau riang. Gajah mengambil air untuk anak-anaknya. Semua hewan hidup rukun karena mereka sadar bahwa mata air itu adalah milik bersama yang harus dijaga. Di antara para hewan, hiduplah seekor kancil kecil yang terkenal cerdas dan baik hati. Kancil selalu membantu hewan lain dan peduli terhadap keadaan hutan. Suatu hari, musim kemarau panjang melanda hutan. Rumput mulai mengering dan udara terasa sangat panas. Mata air kehidupan pun mulai mengecil. Raja hutan segera mengumpulkan seluruh hewan. Jangan membuang sampah ke sungai dan menggunakan air secukupnya. Jawab semua hewan serempak. Namun, tidak semua hewan mematuhi pesan itu. Monyet dan serigala justru bermain-main di sekitar mata air. Mereka membuang daun, ranting, bahkan sisa makanan ke sungai. Hanya sedikit sampah tidak membuat sungai rusak. Hahaha. Kata serigala sambil tertawa. Hari demi hari, mata air menjadi semakin kotor, airnya mulai keruh dan berbau. Banyak hewan kesulitan mendapatkan air bersih. Anak-anak kelinci jatuh sakit. Burung-burung kecil tidak lagi bermain di sungai. Seluruh hutan menjadi sedih. Melihat keadaan itu, Kancil merasa prihatin. Ia berjalan mengelilingi hutan dan mengajak hewan-hewan lain untuk membersihkan mata air. Ayo kita selamatkan sumber kehidupan kita. Aku ikut membantu. Aku juga. Gajah pun membantu mengangkat batang-batang kayu besar yang menyumbat aliran sungai. Semut-semut kecil bekerja sama membersihkan tanah dan daun kering. Mereka bekerja sejak pagi hingga sore hari. Walaupun lelah, tidak ada satupun yang menyerah. Melihat semua hewan bekerja bersama, monyet dan serigala merasa malu. Kami salah. Kami tidak menjaga hutan ini dengan baik. Tambah serigala. Kancil tersenyum dan berkata,
Tidak apa-apa, yang terpenting sekarang kita mau memperbaikinya bersama-sama. Akhirnya monyet dan serigala ikut membantu membersihkan sungai. Beberapa hari kemudian hujan turun membasahi hutan. Mata air kehidupan kembali jernih. Rumput tumbuh hijau dan hewan-hewan kembali hidup bahagia. Raja hutan lalu berkata, Ayo kita berkumpul. Hutan ini akan tetap indah. Hutan ini akan tetap indah apabila semua penghuninya memiliki rasa tanggung jawab. Kita harus menjaga alam, saling membantu, dan tidak mementingkan diri sendiri. semua hewan menganggukkan kepala dengan gembira. Sejak saat itu, mereka selalu bekerja sama menjaga kebersihan dan kelestarian hutan. Mata air kehidupan pun tetap mengalir untuk generasi berikutnya. Pesan moral, sebagai anak bangsa, kita harus memiliki rasa tanggung jawab untuk menjaga lingkungan, bekerja sama, dan peduli terhadap kepentingan bersama demi kehidupan yang damai dan sejahtera.